Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, nasaun Vietname apoiu Timor-Leste iha tempu ne'ebé krize. No tempu badak, Primeiru-Ministru Vietname sei vizita Timor-Leste, rai rua presiza hametin kooperasaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru dehan, Vietname amigu di'ak ho Timor-Leste, tanba apoiu Timor iha tempu ne'ebé krize, no tempu besik Primeiru-Ministru Vietname sei vizita Timor-Leste. Vietname amigu di'ak ida. Primeiru-Ministru sei mai, Primeiru-Ministru Vietname sei mai, ne'ebé ita sei buka took iha saida maka ita bele koopera ho Vietname. Tanba Telmor ne'e husi ne'ebé? Oh, Vietname. Ui, ba. Ha'u-nia oan sira-ne'e hatene. Vietname ajuda ita tebetebes iha 2009. 2009, krize mundiál ai-han. Ita mós arraska tebetebes. Oinsá mak ita bele hatama hahán be hodi ajuda ita-nia povu. Ne'e maka enkontru ho doadór sira beibeik, beibeik, beibeik. Ha'u, sira dehan, ami bele apoiu, ami bele apoiu, dehan apoiu sira, asisténsia téknika. Ayo, hanoin katak sira atu fó osan mai ita sosa foos ba be povu, dehan fali asisténsia téknika, dehan lori imi-nia asisténsia ne'e ba fila ba imi-nia rain. Primeiru-Ministru hatutan, Timor-Leste iha tempu ne'ebé difisil, Vietname mak bele apoiu, nune'e bele rezolve problema ai-han. Emerenciana Pinto, STL News.